Petra rit amañ bugale lârit din? Robert Petra emaoc'h amañ? Horror Petra? Ur un ortograf. Un ortograf gant piv? Ur skrivagner zo deuet er skol hiziv? Ya, Karl Dickman. Karl Dickman, ha petra zo bet skrivet gant Karl? Den Blaze. Den Blaze, petra eo un Den Blaze? Loup-garou. Loup-garou. Hag ar paotr zo c'hoari c'hoarioù video zo deuet da vout un den bleiz da vat pe pas? Ket. Ha piv zo deuet er familh zo deuet da vout un den bleiz? Piv? An tad, ar mamm hag ar vreur vihan. Hag an holl zo paket quoi. Ha marv int? Ket, un huñvre eo. Ah, un huñvre eo. Mais bazañ an huñvre marv int an holl. Ya. An tad ivez? Ya. Mais an tad n'eo ket marv e penn kentañ. Ket, non. Pegoulz e varv an tad? Lazhet gant piv? Gant piv eo bet lazhet? Mais piv eo an den bleiz a lazh an tad? Ah. Bruno a lazh Ya. dad pa eo den bleiz. Super. Ya, Bruno a lazh e dad. Pebezh istor, hein? Ya. Ya, ha neuze, marv eo an tad, trist-spontus eo ar paotr, ha piv zo a-dreñv dezhañ, prest da lazhañ anezhañ? Un arzh. Un arzh. Ha paf, marv ar paotr ivez. Ya. Un arzh. Da vat, hag echu an istor? Ket. Ket. Ah, perak n'eo ket echu an istor? Rak eo evit gwir un huñvre a war skramm an urzhiataer zo skrivet. Petra zo skrivet? Game over. Da lâret eo chomet eo ar paotr pad pell dirak e urzhiataer o ober ur c'hoari video. Ha war ur c'hoari video gant un den bleiz. Se zo gwir bout zo ur c'hoarioù video gant un den bleiz? Ket. Ket, ur c'hoari a zo, hein, loup-garou, ur c'hoari a zo. Ya. War gant ar gêriadenn. Bah, mais e-barzh mar skol a zo un Un den bleiz? une boîte vihan. Ah, ya, evit c'hoari den bleiz. Un carton. Ya. Et Hag an titl a zo Den Blaze. Ha petra eo anv mignon bras ar paotr? Til. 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 Ha petra e teu da vezañ? Ya, familh Til zo, zo lazhet holl? Ya. Gant piv int lazhet? Tad Den Blaze. Hag a zo tad ar paotr? Ya. Ya. Ok. Ha pegement a dud a varv? Peogwir 'oamp ket a-du gant Karl. Kailopus? Eiz... ah bah non. Den Blaze a varv ez eus... Eiz... C'hwec'h ha 30. C'hwec'h ha 30. Amezeien? Ar medisined? Eiz ha 30. Non. Eiz ha 30 mezeien zo Ok. varv. Plijadur zo bet gant ar vugale da lenn al levrioù neuze. Ah bah super. Tamm e oa deuet ar mennozh din da sevel un istor, un tammig iskis e Grennamzer, ha fentus a oa, enfin, spimeus e oa, eo fentus e Beulenez, setu. Ur mare, un tammig penaos desevel anezhañ pounner an tamm, a gav mat pizza pe an traoù-se, ur mar sperelek, mais a blijfe dezhañ mont kuit, mais a zo liammet ouzh ar marek memestra, ur sort c'hoari gant se, hag roan roan da gilañ un istor fentus. Perak eo Erwan a Azenor anv barzh an istor? Penaos peus dibabet an anvioù? Ba, Erwan a zo un anv a blij din hag a zo boutin a-walc'h. Azenor, n'ouzon ket e oa un doare, enfin, me gav eo brav brav an anv-se hag un tammig brav evit ur briñsez. Ah, brav? Ya, se zo dispar, enfin, laouen on, mais... Ya. Ouais, oa bet komprenet ya, an istor, plijet marteze, mais dispar. Ya. Kenavo!